Mae'r cymorth sy'n gael I grwpiau ynglyn â Llywodraethu CVSC yma, amrywiol ofnadwy. Mae lot o bobl dod ato ni, jyst eisiau sefydlu grŵp bach gymunedol. Mae'n rhaid dod ato ni o syniadau creu lusen, eisiau cofrestru lusen, neu eraill efo cwmnïau buddiant cymunedol, a pob peth arall yn y canol i ddweud gwir. A dwi'n licio meddwl y ffaith bod ni'n medru rhoi gwasanaeth gyflawn I grwpiau ac I unigolion sydd dod ato ni, rhywun sy'n chwilio amdano rhyw fath gymorth. Wedyn, da ni'n gweithio yn gyson hefo grwpiau fel hyn, hyd yn ella I drio cygafal ar fwy o bobl I redag yr mudiad a medru rhannu y pwysau hefyd, mae'n beth pwysig, cos mae ddipyn o bwysau ar redag y grwpiau bach yma. So wedyn, da ni licio meddwl, ella fydden ni ffeindio bobl helpu chi, helpu efo Llywodraethu polisia ac beth arall. A dwi'n licio meddwl, ella bod yn dod ata ni yn CVSC, da ni roi digon o bodaeth I bobl mynd I cerdded allan efo, I feddwl syniad iawn, ond hefyd bod nhw'n gwybod bod nhw'n cerdded allan hefo cefnogaeth CVSC tol I gefn nhw. A wedyn gwybod bod nhw'n dod ata ni rhywbryd bod nhw eisiau. Ys ganddo ni ddim hwb fel lleoliad, fel betai, ond rhif ffôn dio. So felly mae rhywun, os maen nhw'n byw yn Bai Cymnel neu Cerrig y Dridion, mae bobl yn gwybod nhw'n godi ffôn yn nhw'n siarad efo ni. A da ni'n cael bob math o alwadau ynglyn â pob peth. A beth da ni'n licio meddwl ydy, da ni'n mynd I helpu bobl. Da ni'n gwybod, am bod ni'n ganol y sector, da ni'n gwybod y llefydd gorau I fynd I, a da ni'n gwybod lle mae'r cymorth da I bobl. A dwi'n meddwl na hynny'n beth pwysig ydy I fi, ydy gwybod bod ni'n medru rhoi gwasanaeth I bobl a bod yna bobl allan y fyna'n cysgu well y noson yna, am bod nhw wedi cael rhyw fath o wasanaeth, illa ganddo ni, illa gan fideo da ni wedi helpu. Ond dim amdano ni fel unigolion ydy o. Y ffaith ydy, da ni'n gwybod bod pobl eraill yn cael gwasanaeth. Maen nhw'n heiddi. Mae lot o bobl eisiau cymorth allan yna, dyn nhw'n lle I fynd. A dwi'n cael meddwl bod nhw'n dod ata ni, maen nhw'n cael gwasanaeth gorau. A da ni, mae ganddo ni och yn dan pobl.